Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia, da·al salde Sukrobar sal ong·a, tarikde 4 August 2023 tarik ong·a. Ia pringni bako na·simangna anga mingbri koborrangko ra·bataiaha, na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Skanggipa koborara ong·aha, Nagaland a·doko duplicate Fastrack aro Titan korirangko palana sakdok manderangko police-rang rima. Nagaland a·dokni Dimapur songjinmao branded company-ko copy ka·enba duplicate-rangko palanina police-rang sakdok manderangko rimaha inenba koborna parakataha. Police-rangni aganani gitade Bristibar salo uamang dokan ge·brini malikrangko Titan aro Fastrack duplicate korirangko palanina sakdok manderangko rimaha. Uamangko rimara ua duplicate bosturangko palenggiparangni kosako Titan Company Limited-ni gita Dimapur Police Station-ona re·angenba complain ka·doangahani gimin uamangko rimaha inenba parakataha. Uandake dokanrangoniko sandienba 170 jako gangipa gorirangko man·aha. Uandake 128 man·cha watch chain-rangkoba man·aha. Aro ge 213 dial-rangko ra·sekna gita man·aha, jerangan duplicate ong·achim inenba parakataha. Minggipin koborko niangskana. Indian Army saksa gimagipako police-rang sandienba man·pilaha. Javaid Ahmad Wani-ko Ladakh-ni Kulgam district-ona dingtangmancha posting-ko ka·atahachim, uara me·ja re·anggipa Sonibar salonin gimaengachim. Uandake chutti man·enba ua biaponi re·bapilahachim, indiba ua gimaha. Uko darangba ma·sijachim, bano bachi re·angaha, mai ong·aha. Iani bidingo Ladakh police-rang uko sandina gita a·bachengaha. Uko da·si salni bako man·pilaha inenba koborna parakataha. Uandake uko da·ode police-rang medical check-up-na rimangchengenga. Uni ja·mano uko interrogate ka·na gita a·bachenggen inenba parakataha. Da·o minggipin koborko niangskana. Ian Manipur a·dokni kobor ong·enga. Kuki jatrang May-ni 3 tarikoni a·bachengenba dingtang dingtang a·selrango je so·so jeng·jeng ong·gipao Kuki jatni manderang siangachim, uarangko apsan a·kolo goprina gita program-ko me·ja salni bako dakahachim. Uandake uamang iako dakna gitan tikba ka·aha aro ready ong·e dongahachim. Indiba ia mass burial program-ko uamang ra·doatna gita nangao ga·akaiaha. Mainanoba me·jal pringni bako Meitei jatni me·chikma dolrang baksa, security sipairang baksa nanggrikani ong·ahachim inenba koboro parakataha. Uandake Manipur a·doko so·so jeng·jeng ong·ani sal somoiko niatgenchim ong·ode ian jagittam me·ja salni bako ga·dapahachim. Uandake me·ja salni bako hala golmal ong·aniara komibioba ia sal ong·anio sak 50 man·cha me·chikmarang saknaaniko man·ahachim, jeon sak 10-de biljrimenba saknaaniko man·aha, aro TV journalist-rangba saknaaniko man·ahachim inenba parakataha. Ia a·selara indake ong·aha je Kuki-Zo jatrang ia so·so jeng·jeng ong·mitingo je Kukirangan siangahachim. Uamangni manggisi sak 35-ni manggisirang da·o dongenga, uarangko Torbung Bangla area-o gopna am·engachim. Jekon mass burial-ko dakna gita am·engachim. Uarangko me·ja salni bako gopani program dongachim, indiba pringni bako Meitei jatni me·chikma dolrang Torbung Banglakode mass burial site ong·atna sikjae jegale hajalni hajal Meitei jatni me·chikma dolrang ua area-ona re·jomanganiko dakangtokaha. Unon ua me·chikma dolrangko security sipairangara ua area-ona re·angna gita champengaha. Uandake re·angna gita on·jaha. Uani gisepon me·chikma dolrangming security forces-rangni gisepo nangtinggrikaha. So·so jeng·jeng ong·aha, hala golmal ong·aha. Uanio katbildangatna gita security forces-rang gas smoke-rangko, bomarangko goaha. Ia a·selara ian Bishnupur district-ni Kangvai area-o aro uandake Churachandpur district-ni Phougakchao area-o me·ja salni bako ong·angaha inenba koborna parakataha. Uandake ia hala ong·taiani gimin Imphal West aro Imphal East district-rango sorkarini gita curfew-ko ra·gatataiaha inenba koborna parakataha. Minggipin koborko niangskana. Russia aro Ukraine a·songdamgnini kobor ong·enga. Sal 526-gipa gapaha. Russia aro Ukraine a·songdamgnini dakgrikaniko a·gilsak gimikan dontonganiko nangniktokengahachim aro tom·tomaniona re·bachina gita mol·molaniko dakengachim. Dake ong·engon August jani 5 aro 6 tarikrango Saudi Arabia a·songo bang·a a·gilsakni dilgiparangan Ukraine-o dakgrikaniko tom·tomna ba tom·tomatna maidake man·gen iani bidingo chanchirimaniko dakna gita am·enga. Uanona India a·songba Saudi Arabia-ona re·angenba bakko ra·e pagen inenba parakataha. Russia a·songni sipairang Khersonni gilja nok damsa, jean ru·uta bilsionin dongbaengachim ua gilja nokko missilerangchi chadrapataha. Dake uano adita sak manderang saknaaniko man·angaha inenba parakataha. Uarake Germany a·song Ukraine a·songna Taurus missilerangko watatenga ingipa koborko Germany a·songni Defence Minister Boris Pistorius jegalataha. Aro ua long range Taurus missilerangko watata dongja inenba parakatskaha inenba koboro parakataha. Ia pringni koborangde iano matchotjok, nisoanina na·simang sakantiko mairongpile mitelbea.